С мировым злом сегодня, если можно так сказать, борются всем миром. Например, о вреде наркомании и экстремизма учащимся старших классов общеобразовательных школ Курчалоевского района рассказывали те, кто не понаслышке знает об этом. Накануне представители Министерства имущественных и земельных отношений и духовенства школьникам сёл Майртуп и Бачи-Юрт говорили о том, что такие явления просто недопустимы в чеченском обществе. Адилов Роман тахана шена тӀедиллина долчу декхарца араваьлла, цуьнца накъостий арадевлла ду вай. Вай арадаьккхина болх, юьхьарберзина болх а тӀаккха, вай сирийский вопрос ду вай, ваххабизм вопрос ду вай. ТӀаккха массо а юьртахь иштта чекхдовлуш, и белхаш беш хьадогӀуш ду, Дала мукъалахь, и болхаш бийр болуш ду, Делан пурбанца ца бича йиш яц, хӀунда кханале догӀу долуш къемат Далла гергахь вай жоьпе долу дела, цу жоьпана дуьззина жоп дала ницкъ кхачар барамехь къахьоьгур ду, Дала мукъалахь, оцу тӀехь чекхдевр ду-кх. Вопросы противодействия ваххабизму и терроризму обсуждали и в Министерстве автомобильных дорог. Абубакар Тумхаджиев отметил, что только общими усилиями общество сможет побороть экстремистские проявления. Встречи представителей власти с жителями населённых пунктов прошли и в Гудермесском районе. Глава администрации Заур Хизриев и министр промышленности и энергетики Галас Таймасханов побывали в 10 населённых пунктах муниципалитета. Тема всё та же: профилактика и методы противодействия наркомании, терроризму и иным экстремистским течениям. ХӀоранна шен-шен догӀна, шен-шен чохь дерг дика хуур ду. Вай бохург зулам деш долу хӀума. Муьлхха бен яц наркомани догӀна, Сире оьхуш берш, хьуьнчу оьхуш берш, ша мел долу хӀума даже лелош йолу тӀаьхьа шена тӀедуху шен куцций адам догӀна. Вай хӀинца цхьа ваххабистех тарвала гӀерташ, цхьа меже дахьоьций, цхьа мекх яцйой, буьйлабелла лелаш берш, зудабераш, цхьа чӀенгеш йоьхкий, цхьа тӀех догӀна, совнах долу хӀуманаш лелош берш, уьш шена и догӀна цунах шена дола далуш дац. Юьртда, иштта положение ю кхузахь. Участковый хьакхайкхина, аша иштта, иштта хӀума дича, и стаг гена валале вай саца а вийр вара. В беседе с жителями кади района Амир Абдулмуслимов отметил, ваххабисты являются врагами истинного ислама, а употребление любых психотропных веществ убивает человека. Здесь же Заур Хизриев подчеркнул, такие встречи с жителями района пройдут в каждом муниципалитете, и ни один уголок нашей республики не станет исключением. Розана Цамаева, Дауд Куруев, новости.